bialbai rungokni doglam khibibui ajina okhorsa chai chikon ro Tipra hamkrai ni bagai samung tangjagui tongo hini khukbai sajagui no tongo fia tipra sa amjayo thangai nai khai hamkrai busuk jora tui ongui tong dag mangfli kasoi phayo abohaino nugui kha khamjanai mangfli nukjakha 29 Krishnapur Bidhansabha bai khapjak 47 mile eba 18 mora amchaini jamungni bial ongma bai cherai thungna jora porina jora phano samung tangnani bagai da tui nokni nongkhorjak Nokongni borok bai baksa samung tangjak joba dofa hine jiriknai hamkrai tubunai kokrinai imangu simi funukjak bai thango bebak uklogono klaijak sinani pohor bai jaljak Bureau Report Khumpoi